Нуучча уонна саха тылын үөрэтэ тас дойдулартан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка үөрэнэ кэлбит омук устудьуоннара саха оҕолорун бэйэ тылыгар үөрэтэллэр. Бу күннэргэ Польшаттан сылдьар Шиман Заенский уонна Финляндияттан төрүттээх Тони Бёрк үөрэхтэриттэн быыс булан Үөһээ Бүлүү улууһун оҕолорун омук тылыгар уһуйа сылдьаллар. Бу туһунан Татьяна Потапова репортаһыгар. Исиидэр Бараахап аатын сүгэр маҥнайгы нүөмэрдээх оскуолаҕа тас дойдулартан сылдьар устудьуоннар кэлэн оҕолору омук тылыгар үөрэтиилэрэ саҥа сүүрээн буолар. Ол курдук оскуола салалтатын уонна омук тылын учууталларын холбоһуктарын көрдөһүүтүгэр хоруйдаан, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет утары кэлэн устудьуоннарын ыыппыта оҕолорго олус туһалаах үөрэх буолла диэн үөрэллэр. Отон оҕолорбут сүрдээҕин астыннылар. Онон кэбиһии бу инникитин бу оҕолор тылы үөрэтэллэригэр интэриэһи күүһүрдүө диэн бу проект. Польшаттан уонна Финляндияттан сылдьар Шимон Заенский уонна Тони Берг оҕолору дьарыктааһыҥҥа эмиэ бастакы холонуулара буолар. Уолаттар уруоктарын кэмнэригэр омук тылынан холкутук саҥарарга араас оонньуулар, кэпсэтиилэр нөҥүө үөрэппиттэрэ оҕолорго ордук өйдөнүмтүө буолла. Разговорный английскай үөрэтэрэ. Типа олор уруокка наһаа кэпсэппэт буолахпыт английскайдыы, оннукин типа кэпсэтэн хайыыр. Олор английскайдыы свободно кэпсэтэллэрин хайыыр. Биһиги бу уроктарбытыгар оонньоон, күлэн таххабыт. Симон диэн бэһиэлэй баай киһэбит. Үөрэх үс күн устата ыытылынна, манна орто уонна үрдүкү сүһүөх оҕолоро икки бөлөҕүнэн арахсан үөрэннилэр. Икки бөлөххө сүүрбэлии оҕо дьарыктанара былааннаммыта эрээри, баҕалаах эбиллэн отуттуу оҕо дьарыктанна. Бу мин оҕолорго английскай тылы үөрэтэргэ маҥнайгы холонуум буолар. Оҕолор бары олус өйдөөхтөр, омук тылын билэллэрин көрдөрдүлэр. Саҥаралларыгар кыра алҕастар бааллар эрээри, эрчилиннэхтэринэ көннөрүнүөхтэрэ. Practice more, like they have to speak much more than like before. Ыраахтан кэлбит ыалдьыттарга үөрэнээччилэр саха омук культуратын, аһын-үөлүн, төрүт үгэстэрин билиһиннэрдилэр. Олохтоохтор бары олус эйэлээхтэрин омук тылын үчүгэйдик баһылаан эрэллэрин көрдөрдүлэр. Өссө түгэн тосхойоро буоллар хайаан да кэлэ сылдьыам этэ. Маннык тас дойдулартан сылдьар ыалдьыттары кытыннарар үөрэх ньыматын ыытыы оҕолорго үөрэхтэригэр туһалааҕын таһынан, Норуоттар икки ардыларынааҕы сыһыаннаһыыларын өйдүүллэригэр көмөлөөҕө саарбаҕа суох. Инникитин оскуола салалтата бу саҥа киллэрбит сүүрээнин үтүө үгэскэ кубулутар баҕалаах. Татьяна Потапова, Алексей Старостин, Владимир Адамов, Саха телевидениета, Үөһээ Бүлүү.